kayaknya Jenderal Suka ini lagi flu atau batuk, makanya pakai masker, takut virus ya, takut menyebar hal-hal atau takut menular. Di samping itu ada pria yang lagi jalan menuju Jenderal musiknya aja bisa dilihat DJ gitu. Jadi ya Poncolok menghampiri Jenderal Bintang 7. Ini dia yang Jenderal walaupun sakit batuk gua, dia juga merokok, batuk. Poncolok bilang ini batuk, tapi tetap aja mental. Good people, ikutilah keseharian Jenderal Bintang 7 kalau bisa di follow ya. Selamat pagi kawan-kawan, selamat beraktivitas, jangan lupa